Namaste, I am Dr. Subhash Kokane, senior physician practicing in Pune for last more than 40 years and treating all sort of patients. और आज जो कॉमन डिसीज़ है जिसको मराठी में रक्तदाब करते हैं, ब्लड प्रेशर कहते हैं या हाइपरटेंशन संबोधा जाता है, उसके बारे में आपको मुझे जानकारी देना मैं पसंद करता हूँ। ब्लड प्रेशर इज़ ए इसेंशियल थिंग इन आवर बॉडी. Our cells or organs require a proper oxygen and nutrient supply continuously throughout its life, and that is done by our heart during its contraction. Heart जब contract करते हैं उसको हम systolic बोलते हैं और heart जब relax होता है उसको हम diastolic कहते हैं. When it is less than 90/60 we call it as hypotension, but when it is increases anything above 130/90 we call it as an increase in blood pressure, that is commonly called as a hypertension. Why we are worried about that blood pressure? Because it's a very simple thing. आपके पास 2 व्हीलर होता है, 3 व्हीलर होता है, 4 व्हीलर होता है, हफ्ते में एक बार तो जाके गाड़ी का प्रेशर चेक करते हो. क्यों करते हो? कि बाबा गाड़ी में नॉर्मल प्रेशर रखने से आपको गाड़ी चलाने में आसानी होगी, गाड़ी का लाइफ बढ़ जाएगा. लेकिन जब आपको मालूम है अगर गलती से भी आपने गाड़ी का प्रेशर ज़्यादा रख दिया तो गाड़ी कहाँ भी बस्ट होती है, पंक्चर होती है, रप्चर होता है ट्यूब. ऐसे ही अपने ब्लड वेसल में ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ गया तो उसी वजह से आपके रक्तवाहिनी है वो फट जाती है. अगर वो ब्लड वेसल रप्चर हो जाती है वहाँ उस ऑर्गन को नुकसान पहुँचा सकती है. अगर वो ब्रेन में रप्चर हो गई तो आपको स्ट्रोक आ जाता है, आपको पैरालिसिस हो सकता है, आँख में हो जाएगा, आपको ब्लाइंडनेस आ जाता है, हार्ट में हो जाएगा तो आपको हार्ट अटैक आ सकता है. ऐसे कहाँ भी हो सकता है. सो ब्लड वेसल जहाँ भी रप्चर होगी उस ऑर्गन को वो धोखा दे सकती है. इसलिए उसको नॉर्मल चेक करना बहुत ज़रूरी रहता है. डेफिनेटली अर्ली डिटेक्शन ऑफ अ डिसीज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन ट्रीटमेंट एंड इन्वेस्टिगेशंस. अगर आपने ब्लड प्रेशर व्हेन इट इज डिटेक्टेड एट माइनर थिंग, इट्स माइल्ड मॉडरेट सीवियर, माइल्ड ब्लड प्रेशर आपने डिटेक्ट किया, इमीडिएटली यू कैन हैव different modalities of treatment. First, I will advise why it is getting, there is a lot of stress, strain, alcoholism, smoking, overeating, obesity, diabetes, hyperlipidemia. They can increase your blood pressure. To avoid this, you can approach your doctors. 95% patient, they have blood pressures only and only due to they are neglecting themselves. They are not doing proper exercise, they are eating lot of salt, they are taking some drugs, they are smoker, they are alcoholic, they are over obesity. Stress strain is a very common factor in today's day to day. Air pollution is there, sound pollution is there, water pollution is there, all chemical pollution, they are going to increase in blood pressure. So in such cases it is what is simple thing, you go to your doctor where he can easily see and recommend the medicines. Medicine recommendation is very easier and it depends upon what type of blood pressure, whether it is the pregnancy related, it is obesity related, it is some hormonal related, or it is just secondary to stress and strain. In that case, whenever you visit your doctors, at least 3-4 times he will take your blood pressure with the interval of 3 to 4 days. If your blood pressure anything above 115, 110, that should be treated, because if you want to avoid the further complication, it is always better to take treatment in the form of either proper dieting, proper exercise, meditation and treatment in the form of drugs. The common presentation of a blood pressure symptomatology is a severe extensive headache, vomiting, dimness of vision, breathlessness, chest pain. These are the common things that blood pressure can cause. So whenever you have such type of complaints, when you attend your primary doctor, request him at least take your blood pressure, and that should be taken at the interval of 3 to 4 days, 3 to 4 times. And when the doctor suggests if the blood pressure is increased, in that case it should be investigated and it should be treated properly at the primary time only.